Itu dani para pamiyar sesane wangi yang titiang. Ini hajang titiang ngaturang pengastung karo panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang ina ke pengelantur semah sekedra magong bintang bali timur titiang dahat nyuk semayang ar sederhana mirang atur pamungkah titiang pengelungsur titiang gong nasi nampura duaning jantan duna luwih munjuk lungsur ando tidak ngaturang cerita puniki pemekas sehananing maka kirangipun ledang widrane ngaksamayang para darsi kesinamian carita sane pacang aturang di tiang mangkin boyo wenten sios inggih punika Panji Semirang utawi Chandra Kirana. Sapunapi mungwing daging caritanipun ledang arse itu dane sarang sami atur di tiang nyak siang kalih miar sayang malih puspes dumugi asung kartawara nugrahi desang yang widiwasa sida antuk di tiang ngeledangin pengarsan dane sarang sami sio sandring punika agang wiyuk di pengabden di tiang ngelungsur pewarah-warah dekat-dekat ring denani meraga peradnyan mustikanipun sajroning dramakong lamakane uwen tenangan di tiang sesuluh ngelanturang pemargi kapung korokas miarsa sinamian kadi punika murdaning wakian titiang tumadak-tumadik saking sehide sang yang widiwasa betara betari sedaya
Citiang saking sekedama gong bintang bali timur. Pengkali jenai sarang sami ngemangguin kerahajangan. Dirgahayu, dirgayusu. Om Santi, Santi, Santi. Bakal nenek jani dipuri dao sepet kena banyak-banyak bojak kemerdekaan duen dan ngatur ayah ke puri kira kau bojak bingung duen pikir ne bana sing jen ngelah kena luwung ne bu ide dua gong istri buko kale supo anom tas jani ya dan kene terus-terusan nyen bakal meragatin gaya di puri dao jadi. Weh, bedeknya mak bo gaya ngitung meragat gaya di puri bro. Sing gaya sebuah nawang dini ngatur ngayah. Nah, nganati ngatur ngayah dini sing dua gong dingsir mudwe rapi ke kale. Supo pada ngemedalan pudro. Aduh siki. Dua gong istri Chandra Kirano biang nih uli Singasari. Benar nih Senin wadon nih. Dua gong istri dua gong istri kalau hajang biang nih udah dipenjara kene supo saya suka sedo dua gong biang itu dua gong istri Chandra Kirano supo Tuno angon kan kena yang ada siul Tuno banyak kena ngatur ayah di samping tau itu dua gong istri Chandra Kirano jadi rasanya sing ada lingeh nih nudi puri dao kene banyak medek-medek kan tangkil ke kutiang nih bin besek ini orang ini cai Kengken nih itu dua agung gede tuli bicarakan itu dua agung gede uli bicarakan semedon itu dua gong istri kalau hajang ide wek kan kalang ngiring nih bo di puri bedau diwasan atau nak modal cara itu dua agung gede cara puri bicarakan yang dini di dapuro sing subo ado kok gitu mau menang itu dini boy do dogong istri Chandra Kirano sing kayun sedini numelinge asal bo nek kene nyen juyo dibandingkan nyen cuyut dibandingkan ini di tiang barang balung Jokor Dewo barakan kelanyen ci tiang wayan dadap oh cai wayan dadap nge aduh bekat kan di penjana dan dia orang dewe cita ngedap don mana jacingin sarang di tiang di tiang nyen ci di tiang palungo Jokor Dewo barakan di tiang mau banding Jo hah mau banding ada hei nyen sujatene cai sing jegla parakan cai parakan gela inge cai sama barang gelah tuh ben pasir atuh nyen sujatene cai bani sangen gela ne di tiang kedut ye kedut nyen ci kedut kiol di tiang oh cai kedut kiol inge yol di tiang yol di tiang nang cimai sab yol
Titiang. Ah, sila mau apa tu Kiol bungat lanying cie. Titiang. Mai cie mai. Titiang. Kata. Kengket cie. Oh titiang mereka. Nah, Salam titiang. nah dadap sing tadi. Kata. Tuh, dadap cie sing tadi. Lama dengan cai kiol mai. Napa wedan karyo? Kampung ke lah. Punut gelak-gelakal medal. Aduh. Jagi munut palung ko Jokorewo titiang. Dap maci ke mau dap. Nge jambung kendang Ayo, jandol. Ci. Inge jandol si dia nemu radio dua gong. Yo, ni kemau. Kira mau sing mau payu. Yal, Titiang. nyongkok cie. Inge sampun jadi tiang nyongkok. Bat palung ko Jokorewo ndak. Ye. Dabe, Titiang. aden cie. Sebut api. Ongkon ngandong sing ngidang, ongkon munut jeg ngorang. Jelok mau bayu pun. Apa mama ni kiol? Mama ni pun. Benar. Capung. Sekitan. Murid mana bergisi sing. Nya. Kalang ni dadap ci dono. Dinga punya ni dadap. Ngamah cini melam-melam nama. Pun titiang nuna saya wakil ndak presiden untuk titiang munut palung ko Jokorewo. Dale, Titiang. yan kene uno dap. Ike. Pangda percuma kelama ngama. Ike. Lanja usir kiol cai main ni. Cai munut lah. Titiang munut. Benar. Baik. Baik. Dia kabut. Titiang. Oh. Iya titiang munut. Tiga raino nyidang titiang munut. Kibon kiol di lemotan mau bayu. Ya sampun kalau bocah korewo mau bija bos. Temuan mau bija bos. Raut dijauh nyidang titiang munut makan jadi munut. Apa ya? Cicil mau sing laliat. Udiang jangan dong ji. Jan boy duduk aku bakal mengaji udang cil. Mengandung di dunia. Dap, Tiang. lemah ni kiol kan. Kiol pun anjing cie. Iya. Aeng sang kena cie. Nah, cijani. I dadap mar nyongkok kang ndong lang udah cai meneh. Oh titiang membajar mo dap lang ibu nyongkok doko ngomong aja titiang bae do. Awas Yang lah pertama cie. duduk aku mengaji meneh. Sing dadi bencing andong lah. Tutut cai kecak-cak lah. Cak ampun pun. Ay tawang cik lo temen ngai tuyo. Oh tuyo. Oyong jadi ini cuma genap. Titiang. Kemudian mau bayu masih. Pangen. Wah! Aduh! Wah! Wah! Aduh! Aduh lagi aduh. Aku. Apa gede jidah? Aduh, baru kau kenapa? Apa gede jidah? Di bertiga ada rambusan doket. Apa gede jidah? Aduh, lah pesana di depan. Yo, wow, aduh barai. Ini gede anji. Aduh, baru. Tadi ji gede. Ike kena cito. Apa ke? Yo mak kampung Cicak saung bedak angon cito. kampung lama kendan. Keto buat ya awak kesalung gitu ya menang. Enggak mau sekelaka. Nah, patong wi banjina. Aeng sanji kena ji. Tadi orang nyemak kampo ro jemancik lah. Nah, gede nang bungut ciol. Nih no ci nih.
Giang đây. Nih. Maji. Celama. Di dadap jika kerja. Jal. Ya, Jika kerja. jangan mulai. Kerjaan ni cimule. Pun jangan dadap. Apa dengan jule? Kemudian ke mana? Ya, Si lemah ni. waktu baru mau cokor ya. Gak. Aduh, Dale. Ayo luang sebang. makebiang polo Maji. Pakai si. Daging nawa kan dia. Apa lengang cidap? Apa leng gitu? Oh. Udengang mo cingleng. Kebes bungut. Untung leng. Itu apa kena aja coba ngomong. Nah, saya dah dabe. Dang mau bicara bos nap. Kayang kecai aja cida dua meseke. Ini nama Mara Yadi Chandra Kirana senyaken gelah. Mula keto ciajen ken duagong cidini di dapura. napi diki. Nang cai minang pang sangat ne. Kudang bulan lah. Subuh dini. Iya nana anyang cang perahu ne je gelah cang-cang dini di dah. Ratu Agung. Sampun nika banget nang kayonan. Riki ring Purida, istri-istri nakehan sapunika. Sapuniki antuk. Mangken dan kayon benyang malih pijang bos. Dan kayon benyang malih kali Raino. Disapun api kali huku ngantos. Sebenarnya titiang malih nyarang antaripun barang ngagior. Puni dada berbalung mau cokor ya. Oh. Dan Menaketan Riki. Ien bajang-bajang dini len ken di penjarakan. Nggih kayon lek. Oh. Dadene gelap pangadeng-adeng rum-rum yadi. Nggih. Nah, yen gitu ya dap. Gitu mesti cai kill. yang Cai den gelah tulung aja dadu. Suere cai penginten yadi. Nggih. Cai sep ngerum-rum yadi. Nggih. Kejar banget kejar malu jadi nyarang. Yang gitu. Mau cai ngerum-rum yadi gelah ke kebun. Ire yol, ire. subuh joh itu. Semua jo. Coba. Yang diajak itu aku cek keto padahal. Nah, ya matur kita kong istri sampun nang kayon dari kita kong gede cek penjara. Ayo jangan ngomur ya.
Agung, manut pemutus pawacanan codowasane dibi, mau sang indih kekiriman ide anak saking kuripan siro keldurus icen gordewa dumona. Do bonom. Inge. Yen do nyendu nasang anom kapin gelah. Gelah do jo pikayune lakar ngicen yo icening Candra Kirana. Man patut dreste dalar sampun-sapunika memargi saking riyin namangkin sajawaning punika yen wantah tan wenten pacang bawa sang Cukri Dewa malih becik kan ditiang mapamit wonten wikanine ring Ida Raben Gerdewa Men yen diamuntune nyak manut pikayun gelah. inggih napatut sapunika sira malih siya sang. Nah yen mbok keto anom mumpung sing ada nak nyingak nyen anom mai tangkil kepurian anom pamit kemopo anom pamit. Yang pamit. Ya Gong. Tong tungkol ay jap pabahasan belina sarangipun pengabeh belina ipamanano. Kantos tan rengam ya Gong reng pengraos titiang. Kengke nang beli mantu adi sing nang wangsit rauh nang kelen beli to. Pemakas mangkin nabi kalaturang ring Ida Irako nika nak bawa sang. Ya Gong. Tu nak kengken adi neken beli mai di taman adi kengken. Napi wau bahasang dia Gong. Oh, yan bantu nyen to apa? Kekirim nene uli kaurepan apa? To kayon beline okone yo ya icening Candra Kirana kok icen beli milih malu gitu. Candra Kirana dumunan kentar kayo belina. Gitu yo kok kayon beli nak kengken adi. Paman Agung. Gitu subak pemeragat paus di Agung gelah. Is Candra Kirana gusten paman kone malonan nile. Iko nak daging sekadi wacana ni dari rako yen ada rakang ni terusno putra duwine sane tuwin lales milih napi mawen sapuniko Cokri Dewa tenele nak puro pango Cokri Dewa meriki saken puri penjarakan Tuwagang banci mongbong Gustin je. Nah tunggu dihang do adi sangat ang adi jani adi kengken kayon adi na yan kedo pi kayon beli na cara itu niano. Iyan mana titiang di Agung. Mangnai ceneng kalau hajang dumunan milih kirim na saking koripan punika. Iceneng galoh aja. Inge. Yang kedoang adi to. Kau beli di Joman lantas tongos beli na lingsir dini di puri. Nang kayon neng nang masih to. Di Agung sampun jauh ning sampun api lasananipun ceneng kalau hajang. Mangna sampun wenten biota ring puri sangkaneng ceneng manten di Agung. Bantu bojok kopi kayon ban jadi nepang igaloh ajang milih malu keto. Inge. Nah boyok keto kayon adi ne beli pani beli ke nadi. Mangkin wang deh Ida anak ne duuran dumunan nunas. Nah kenang manom nah pragatang jo nah netunian do sangat masih ingat tango bos belah kinano. Ini nak pemekas Cukri Dewa medue pikayun pemutusnya di tiang barakan api. Kenton jene becik mangkin kenton margang di tiang iring nunggu tiang banget bisa. Kentan sampun di Agung kentan sampun cutan sampun api di kayon beline. Nah. Meresida jeneng dumunan. Boyok keto caro bos beli netunian beli nak sing bani ngin kini do no. Mo jani ambil moto di gedongang samping beli sirap apa lantasang masih nikeni ceneng galoh ajang to pang tangkil ken beli. Inge Bang ya yang ambil di Agung. Nah kemo nak oh neng Menapi wentan aja Gung. ne kene neng nang mai pakai ngaji.
Ngenge durus membawa saking mriko. Ne dunian do pinunasipun jenenge pangjening kone milih malu kekirim ne uli di kaurepan ne apa. Nah, yani nyen pangsing ngalang teko mo jeneng Chandra Kirana ne wah pilih sake walo ning ajidas nyen mo bos kapin cening ne manut pebesane uli di kaurepane ni jen nyen pilih cening winjap apa nyen isin eto ning cening sing san nyen dadi nyilur rang buene. Lugro nang ditiang nyela kang atur. Yen sampun ide anak ngambil pican rakan ido siki-siki becek kawan dagingipun ten dados gento sang malih. Nah, keto boto nak pebesan uli di kaurepan to nyen. Bisa lunas dan ada silorang malih. Nah, keto bone. Tegas kok bawa saking mriko atur ngligi Joko Dewa. Nah, ne wah neh ning neh cening bo ajak ibun cening jane. Jen biang agung ledang, ligo ditiang demen dalar. Kendan ampun patah-patah na senenge. Sapun api biang ne oko pangkendan. Mana, jening, jani melahan jening. Idewa milih, nak galah idewa ne malunan. Jalan pilih na luongan dogen, ane gedenan. Pengapotnya ane luongan seperti mana? Meme ne demen ken barang gede kayang panah uruk demen kene gede-gede ya. Paman Ano? Ditiang. Meme nyen. Parakane dijabo, sirona ada orang ditiang. Awake matur ke. Pedang banjina muk bungut jinasnya. Nah dodo iya kang nah laut tang tua pilih ning. Inge ke biagung, nyen ke lunasi dia. Ne sebone gedena, pengapotnya mau prado juga jening. Di sini sampun becik mau prado napi malih di tengah ne napi daging ne niki biagung Ne jening kan ampun ne pengapotnya cara bikin. Tengah ada mendagang apa tain puluk nih cara bikin nih kan mana dong apa isi ini gede ini ya niki nih agangan mendagang lipi lu nih alet dan lipi jali tadi lipi lu orang paman kaden becek lipi lu kau dewa senang jenebok muka kale munculnya dados angin nebok meletet saja di paman kau dewa senang nikah nang dan metaken mesaut dia tiang matur Do nih laut tang ne pangsit mau kelo aji. Niki apa donasi dia ngai? Ne becek niki ngai? Ne sebenarnya luangan jenis. Makan niki kakak? Sing ning benyok ngalang teko nyen mo itu di taman lakon mo ning mo. Neng taman. Tidak sudah dia ngiring mereka aja Gong. Cai nyen ngiring nih ceneng malu kemo ke taman. Ngiring ang ido ketebo dijelek isennya kaput deh ada yang onang kikit cingikit dan silet ido. Teman aku, mai tinggal mi, tinggal. Ade, tuh yai ceneng kalau hajang subo. Mah, jani lautan anikin tuh ceneng Chandra Kirana pang tangkil ya maikin beli mo. Sapu napi biakong. Mangket titiang menangokan beli nih, ceneng Chandra Kirana sapu niko. Bes pongah juari biakong. Inayang pikayoni. Oleh nubara kan dia meteng-meteng nyolek-nyolek bungut neokan beli nih Chandra Kirana. Ne mangken sampun bajang. Kantor titiang manyangokan beli nih kentan. Nang makin ditiang nyelak matur. Utama. Sirone pongah juari. Ido irako napi kordewo nang kayo nang. Kaden tape atebe ben wek bekelang kodewo rerah rabi meriki. Aku udah kesugihan menyan kodewo tampedang. Okan nake kene ang jani. Niko madana au dangres. Wikan kodewo napi muaste au dangres. Ditiang matur. Gelah na ada menin. Ning elang kedegen kendan. Nom nah suodang Ngeleakan raben kodewo bos lebih anak. Sanggal cobe aksin kodewo ngaraino. Nong paman pengabeh bas juari matur. Beli agung kelas sentan mau bahas apa di kene gelah. Tangkap ben pengeleakan kan jereh deh irako.